ecco la piccola sono riuscito a prenderla guardatela adesso puliamo l'occhiolino sono riuscito a prenderla la piccolina la piccolina adesso devo andare a lavorare devo lasciarla sola va bene che tra un po' arriva la zia arriva la zia amore tra un po' guarda gli occhioni del mio amore qua gli occhioni del mio amore chi ti vuole tanto bene? chi ti vuole tanto bene? ecco questa qui resiste in braccio un minutino non è gatta da braccio però sei una gran paracula è vero amore che tu sei una gran paracula tu sei la mia mascotte tu sei l'amore grande di mici tu è vero saluta qua saluta fatti vedere è bella è bella forbetta eccola finito ciao vaga